Yuav tiav lawm ntag na. Tos kho lub txhab khaum me ntsis kom zoo nkauj me ntsis tej xwb ces kho ntsia tuav rau ces tiav na. Ua zaum no, ua chaw tuav koob xoos rau saum no, ib tug hlau pluas pluas ntev rau saum sab saum qhov saum no ces tiv koob xoos rau ces tuav tau lawm na. Cov no cov PCP, cov neeg tos nib nyob mus siv tam sim no na. No kuj muaj cua li pab mas li 100 tawm me ntsis no ces lab dab no ces tua tsis tau na, yog tua cov mos txwv txhua na. Tua mos txwv txhua ces tua tsis tau na. Yog tua mos txwv mam npis no kuj tua thiab raug pab mas li 20 mev tej nqes los tab tsis tshua muaj zog. Rab no kuv ua tua cov mos txwv txhua na, cov no cov mos txwv txhua mos txwv kiaus no na. Vim yam no kuv twb ua yuav ib yam kiaus tooj daj los rau sab hauv no no lawm. Yam kiaus no na, coj los ntsaws rau sab hauv na. Ua tau kuj tsis tshua zoo nkauj pes tsawg thiab, tab sis nyob ntawm yus ua ntawm yus sab tes los ces kuj phum cai thiab. Leej twg nyiam tej no los ho xyaum thiab kawm ua tej na, yooj yooj yim xwb. Siv sij hawm pes hlis xwb, kuv tsis khoom ua sij hawm ces txeeb sij hawm ua xwb. Ua tau no yog nyiam yog tsis tshua zoo nkauj no, ntxim yog kav no ntev dhau lawm no yuav muab txiav yog kav no kom tawm pab mas li no tawm na. Au kuas lus tsawv xwb thiaj nqa yooj yim me ntsis, ntev ntev no mas nqa khaum kev dhau, nqa mus qhov ub qhov no los nyuaj nyuaj na. Tham li ntawd na, twb xoom cai no los ho kawm ua na. Yooj yim xwb na, nws ua tsis nyuaj. Nyob ntawm tus nyiam ua thiab, cov tsis nyiam ua no, ua ua no xav txog tog no xav pov tseg xwb na. Tej ntawm no no los yeej ua chaw laug rau mos txwv zoo rau no si na. Tso mos txwv rau hauv no na. Tso mos txwv rau hauv no ces laug kaw rau na. Yog yus tua no ces nta qhov tom no na. Nta rau sib zog nta no na. Kuv nta no na. Nta tau kiag li no ces tus qib nyob sab tom no. Saib pem lub hauv phom pem no na, muaj zog kawg thiab. Muaj zog npaum no thiab na.